Bugün size bir şey göstereceğim. Böyle bir tane mod yapıyorum. İğneyle şu an düşsem böyle yerden gidemiyorum. Bu hileyi fark ettiniz mi siz? Bakın. Bakın. İyi izleyin. Bakın Kapitalos'un jetonu değil mi bu? Oyunda bir farklılık yok mu sizce de? Size bunun nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ama moda ihtiyacınız var. Bakın ilk önce gideceksiniz. Backrooms'un araya geleceksiniz, tamam mı? Göbek saldırısı. Böyle ve böyle çıkacaksınız. Ama hileli olanlara diyorum. Sınırsız zıplamalı olanlara diyorum. Benim gibi sınırsız zıplamalı olmayanlar denemesin sakın, yoksa backrooms'a düşebilir. Bakın buraya geldiğinizde hem Kapitalos'un jetonu hem de Kapitalos'un yanına geldiğinizde burada su var ve buraya geldiğinizde içinden geçiyor. Bunun da içinden geçiyor. Minotaurus'un dükkanına geldiğinizde ama onda zıplıyor. Bunlara geldiğinizde öyle zıplıyor. Demek ki bu onlara ihtiyacı varmış. Ama şimdi bakın gitti. Ama bu da gitti. Sadece Minotaurus gitti. Minotaurus gitti. Bakın böyle hile yaparak abone olup like atmayı unutmayın. Bir de 100 abone olduğumuz için onun kutlamasını da yapacağız bir gün. Çok mutlu oldum arkadaşlar 100 abone olmama. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha buna bakın. Bakın. Kapitalos'un jetonu. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Görüşmek üzere.